púðri á næstunni en maður sem búsettur hefur verið á Íslandi undanfarin ár ætlar að róa frá Afríku til Suður Ameríku á met tíma. Andri Ólafsson. Þían Pól æfir einn í heilsuakademíunni fyrir áskorun lífsins. Hann var valinn úr hópi fjölda umsækjenda til að taka þátt í tilraun til að slá heimsmetið í að róa yfir Atlantshafið. Rowing literally means without sail, without engine, just manpower. And it's not only about crossing it. We are going to break the world record. That's our attempt. So this is even more of a challenge than just crossing itself. Þetta eru 5.500 kilometrar sem hópurinn ætlar að fara en heimsmetið 33 dagar. Og þótt Fían sé fæddur í Póllandi hefur hann sótt íslenskan ríkisborgararétt og keppir undir fána Íslands. I'm rowing under Icelandic flag and I'm representing Iceland in this event. So if I get the record it will be an Icelandic credit. Sex ræðarar verða borð í bátnum. Þrír róa í senn á meðan hinir þrír hvíla sig. Þannig mun þetta rúlla stanslust á 2 tíma vöktum þangað til að takmarkinu náð. Fían segist taugaóstyrkur í hófi. What I'm most afraid of is that if the things go wrong, not that I could be hurt or damaged or something, but that we could simply lose this beautiful chance and such a huge amounts of effort and preparations to break this world record.